Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Мазэ лъапӏэр гуфӏэгъуэ ӏуэхукӏэ. Эрсакон къыщызэӏуахащ илъэс куэдкӏэ зыпэплъа мэжджытыщӏэр. Лъэпкъ куэду зэхэс хэкум и теплъэ гуакӏуэр. Черкесск дэт тхылъ хъумапӏэм щекӏуэкӏащ адыгэбзэмрэ литературэмрэ я тхьэмахуэр. Егъэджакӏуэхэр лъэныкъуэ куэдым хуэӏэзэщ. Хьэбэз куейм и еджапӏэхэр зэпеуащ уэрэд гъэзэщӏэнымкӏэ. Илъэс куэдкӏэ зэжьа ӏуэхугъуэм нэщӏ мазэ лъапӏэм и япэ махуэм техуэу хэплъэну я насып къихьащ эрсакондэсхэм. Гуфӏэгъуэм хэту абдеж къыщызэӏуахащ мэжджытыщӏэ. Ини цӏыкӏуи абы и пщӏантӏэм къезышэлӏа махуэщӏым хэтащ ди тезых гупри. Пӏалъэ ягъэнэӏуам техуэу цӏыхухэр къызэхуэсащи, яфӏэгъэщӏэгъуэну къаплъыхь илъэсипщӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, зи лъабжьэр ягъэтӏылъауэ щыта ухуэныгъэр. Ар икъукӏэ дахэу нобэ я пащхьэ къиуващ. Гуфӏэгъуэ псалъэхэр ӏун ипэ къихуэу хьэщӏэхэми къуажэдэсхэми зэгъусэу мэжджыт кӏуэцӏым деж япэрейуэ щащӏ ичынды нэмэзыр. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Эрсакон къуажэм и ӏэтащхьэ Къанкъуэщ Арсен махуэщӏ зэхыхьэр къызэӏуехри утыкур хуит хуещӏ къуажэм и ӏимам Хьэткъуэ Руслан. Къекӏуэлӏа псоми Къурӏэным и зы сурэ лъапӏэкӏэ ядэгуэшэну. Эрсакондэсхэм я махуэщӏым къришэлӏат хэгъуэгум и дэнэ къуапи къикӏ лӏыкӏуэхэр, къэрал ӏуэхущӏэхэр, Адыгэ Хасэм, нэхъыжь хасэхэм я ӏэтащхьэхэр, динырылажьэхэр. Правительствэм и председатель Аргун Мурат и къэпсэлъэныгъэм къыхигъэщащ мыпхуэдэ мэжджытхэр къуажэ цӏыкӏухэм къыдэувэныр гуфӏэгъуэшхуэу зэрыщытыр, ар щӏэблэщӏэр гу къабзэ-псэ къабзэу къэгъэтэджыным хуач зы лъэбакъуэшхуэу зэрыщытыр. ӏуэху щхьэпэр зэфӏэзыха псоми фӏыщӏэ яхуищӏри, щхьэхуэу къыхигъэщащ, фӏыщӏэ тхылъи ӏэрылъхьэ хуищӏащ ухуэныгъэм егъэлеяуэ зи гуащӏэ хэзылъхьа Хьэфсокъуэ Иринэ. Абы и псалъэр дищтащ Къэрэшей-Черкесым и муслъымэн купсэм и ӏэтащхьэ Бердийхэ Исмэхьил Хьэжым, къызэхуэсахэм гуапэу яхъуэхъуащ я къуажэм къыдэхъухьа гуфӏэгъуэшхуэмкӏэ, диныр къабзэу зехьэнри дэтхэнэми ди пщэрылъ пажэу зэрыщытри къыжиӏащ. Муслъымэн купсэм къыбгъэдэкӏыуи лъэпкъхэм яку дэлъ зэхущытыкӏэмрэ диныр гъэбыдэнымрэ хуищӏа хэлъхьэныгъэм папщӏэ медалри ди лъэпкъэгъу бзылъхугъэм хуигъэфэщащ. Дай Аллах вам силы, здоровья продолжать это дело. Мис мы мэжджытым къыщӏыхьэхэм я гур нэхъ дахэ мэхъу, нэхъ щабэ мэхъу, я нэгухэр къолыдыр, мэгуфӏэхэ. Алхьэмдулиллахь. Дэри ара дыздэрыщытри, алхьэмдулиллахь, мы Аллахь Тэхьэлэм и унэр нобэ ди къуажэм къыдэуваи, я Аллахь, фӏыгъуэм Аллахьым дыхуишэ. Цӏыхугъэр нэхъ дахэу, я гум илъхэр нэхъыфӏу, я бзэр нэхъ жиӏэ ӏейр жимыӏэу, мы жысӏэм сыт къыпэкӏуэнур жоуэ моуэ зы лъэбакъуэкӏэ ипэкӏэ плъэуэ цӏыхухэр ахуэдэу тхуищӏ, иншаллахь. Къикӏуа гъуэгуанэм къриубыдэу Эрсакон къуажэр зэи мэжджытыншэу щытакъым, къэралым пэщӏэкӏа нэхъ гъэ хьэлъэ дыдэхэм щыгъуи нэхъыжьыфӏхэм абы и бжэр хурагъэщӏакъым. Нобэ къуажэку дыдэм къиува мэжджытыщӏэр зытет щӏыгур и къуажэгъухэм пщӏэншэу къезытар Тхьэр жэнэткӏэ зыхуэупсэн Кхъуэнэ Русланщ. Ар цӏыхухэм ену я гум илъынущ. Ухуэныгъэм я гуащӏэ хэлъщ цӏыху пщӏы бжыгъэм, ауэ зи мылъкуи хэзылъхьэу зи нэӏэм щӏэту ар незыгъэгъэсыжар Хьэфсокъуэ Иринэщ. Ауэ езым зэрыжиӏэмкӏэ, адрейхэм нэхърэ нэхъыбэ фӏыщӏэ кӏэрылъу ибжкъым, и гумрэ и псэмрэщ хилъхьауэ илъытэр. Нэкӏмазэ уэгъурлы щыпкъэ Тхьэм тхуищӏ, Алыхьым дыузыншэу дыхуигъэнэкӏ, зауэри Алыхьым къигъэувыӏэ, Алыхьым ди хьэл-нэщэн ӏейуэ тхэлъхэри фӏыкӏэ къытхузэблихъуи, ди дунейри нэхъ дахэ Тхьэм тхуищӏ. Игу ӏей къихьэным ипэкӏэ япэ Алыхьыр игу къэкӏыну. Итӏанэ зыкӏэщтэжынуми а ӏейр имыщӏу блигъэкӏыну. Алыхьым дунейм дыкъыщытригъахуэм Ди пщэм фарду тху къыдилъхьа, ар дгъэзэкӏэн хуей. Мерэм махуэм хэхауэ фыкӏуэн хуей щӏыжиӏар, мис абдей щыгъупша гуэрэ къигупсысыну, къригъэгупсысыну хъутбэм едэӏумэ, абым имыцӏыхуа гуэрэ къицӏыхуну. Алыхь Тэхьэлэм дызыхуриджэр, Бегъымбару лъапӏэм дызыхуишэр мис мыра жоуэ цӏыхум и гум хыхьэн щхьэкӏэ. Алхьэмдулиллахь. Ар Зы тхьэмахуэ, тхьэмахуитӏ, тхьэмахуищ блигъэкӏмэ мыкӏуэу, Бегъымбару лъапӏэм зэрыжиӏэмкӏэ, и гур екъуз жиӏа, трепӏэ жиӏа Бегъымбару лъапӏэ саллаллаху алейхи ва сэллам. Мис а ди гур зэӏухауэ. Мы унэ дахэм дыкъекӏуалӏэу, Аллахь Аллаху субхьанэу ва тэхьэлам ди нэмэзыр хуэдгъэтӏылъу, ди дугьэр хуэтщӏу, иншаллахь, иншаллахь, мис мы унэр къыдитащи, деужьэрэкӏын. Мэжджытыщӏэр гъэпса хъуащ щӏыхьэпӏитӏ иӏэу, зэхэгъэкӏауэ цӏыхухъухэми бзылъхугъэхэми пэш щхьэхуэхэр яхухэхауэ. Дэтхэнэм и дежи цӏыху щитӏым нэсым нэмэз зэдащӏыфынущ. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Черкесым и къэхъукъащӏэхэр. Урысей Федерацэм и президент Путин Владимир Федеральнэ Зэӏущӏэм хуигъэкӏуа и къэпсэлъэныгъэм и деж нэхъыщхьэу къыхигъэща ӏуэхугъуэхэм ящыщщ щӏэблэ къэтэджыныр хэкупсэу гъэсэным гулъытэ хэха хуэщӏын зэрыхуейм теухуар. Абы ехьэлӏауэ къэрал унафэщӏым зи цӏэ къриӏуа и чэнджэщхэм ящыщщ ди хэкушхуэм теухуа военнэ кино зэхуэмыдэхэм класскӏэрэ яшэурэ ирагъэплъыныр. Апхуэдэ къабзэу лӏыхъужьыгъэкӏэ гъэнщӏа ди тхыдэм имыхуа напэкӏуэцӏхэр хатхэжыну, лӏыхъужьыгъэ дерсхэр фэрыщӏыгъэ хэмылъу нэгъэсауэ ирагъэкӏуэкӏыну. Апхуэдэ лэжьыгъэ екӏуэкӏар къыщапщытэжащ республикэм и военнэ комиссариатым и деж. Зэӏущӏэм щыӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Военкоматым и лэжьакӏуэм зэӏущӏэр къызэӏуихащ, Урысей къэралыгъуэм, ди республикэм Юнармием я гимнхэр къеуэри ныпхэр кърахьащ. Абы иужь псалъэ иратащ республикэ комиссарым и ӏэнатӏэ зыгъэзащӏэ Скоморох Владимир, цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ министрым и къуэдзэ Атаевэ Лейлэ сымэ. Ахэм къыжаӏащ, щӏэблэр хэкупсэу гъэсэнымкӏэ щыӏэщ апхуэдэ ӏэщӏагъэ Хэкур хъумэныр щхьэщӏэдзапӏэм щӏэта мазэм лъэныкъуэ куэд къызэрызэщӏиубыдэр, Украинэм щыӏэ сэлэтхэм хуагъэкӏуа дэӏэпыкъуныгъэхэри хэту. Сыт хуэдэ лэжьыгъи къесхужьэкӏыфынущ, сыту жыпӏэмэ, япэ увыпӏэ къэтхьащ районым дей икӏи мис мы лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏахэмкӏэ мыр къапщытэжам хэтщ сочинение тхыныр, усэ къеджэныр, уэрэд жыӏэныр, спортымкӏэ зэпеуэныгъэ куэд едгъэкӏуэкӏахэщ. Абы къинэмыщӏауэ ди зэ къуажэгъуу щыӏэхэм Украинэм дей иджыпсту Мы ди къэралым и ехъулӏэныгъэхэр иджыпсту зыхъумэу абы щыӏэхэм яхуедгъэхьауэ щытащ сабийхэм къаугъуея, егъэджакӏуэхэм къаугъуея дэӏэпыкъуныгъэхэр. Ди сабийхэм абы дащӏыгъуахэщ я гум яхуилъ псалъэхэр, письмохэр апхуэдэу хуедгъэхьауэ щытащ. Зэӏущӏэм апхуэдэ къабзэу щыӏащ ДОСААФ-м и хэгъуэгу республикэ унафэщӏ Жилканов Андрей, къэрал къулыкъущӏапӏэ зэхуэмыдэхэм, еджапӏэхэм я унафэщӏхэри, егъэджакӏуэхэри. Ди къэралым и нагъыщэхэр, ахэр ядгъэлъагъуным, сабийхэр, ахэр зедгъэубгъуным хуабжьу ӏуэху куэд пыщӏауэ ахэр идогъэкӏуэкӏыр. Абы къинэмыщӏауэ дэрикӏи Мис мыхуэдэ къабзэу къэтпщытэжащ ди лэжьыгъэр, фӏыуэ хэлъауэ хъуам хуабжьу мыхьэнэшхуэ идотыр, зыгуэр къыдэмыхъулӏауэ щытмэ, абы дрезэлэжьыным абы мурад тетщӏыхьащ. Зэпеуэ щыхъукӏэ шэч хэмылъу къыхэжаныкӏахэр щыӏэщ, апхуэдэу военно-спорт зэпеуэныгъэхэмкӏэ оборонно-массовэ лэжьыгъэмкӏэ къахэжаныкӏа ныбжьыщӏэхэм я текӏуэныгъэхэм къыпэкӏуа щӏыхь тхылъхэр иратыжащ егъэджакӏуэхэмрэ роно унафэщӏхэмрэ. Хьэбэз районым щыщу зи цӏэ ираӏуар Зеикъуэ еджапӏэмрэ Хьэбэз дэт лицеймрэщ. Ныбжьыщӏэхэм гъэсэныгъэ дахэ яттмэ, зэрыкъэралу ди къэкӏуэнури дахэу щытынущ, жаӏащ къэпсалъэхэм. А мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэращ апхуэдэ ныбжьыщӏэ зэпеуэхэри щӏащӏыжыр. Къардэн Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэбэрдей-Балъкъэрми Адыгэ Республикэми щӏыхь зиӏэ я журналист, илъэс щэщӏкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и телевизионнэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Хьэгъундокъуэ Сэлисэт игъуэ нэмысу дунейм ехыжащ гъатхэпэм и пщыкӏуплӏым. Адыгэ тхыдэм, щэнхабзэм, ди хэгъуэгухэм я зыужьыныгъэм теухуауэ Сэлисэт адыгэбзэкӏэ игъэхьэзыра фильмхэмрэ нэтынхэмрэ лъэпкъым и дыщэ пхъуантэу къигъэнащ. Фэеплъ псалъэр игъэхьэзыращ Сэлисэт и курсэгъуу щыта ди корреспондент Къардэн Заремэ. Хьэгъундокъуэ Сэлисэт Къэбэрдей-Балъкъэрым хыхьэ Дзэлыкъуэ районым и Каменномост, Къармэхьэблэкӏэ зэджэ къуажэм февралым и пщыкӏублым 1193 гъэм къыщыхъуат. Курыт еджапӏэ нэужьым Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и тхыдэ-филологие факультетыр къиуха нэужь, лэжьэн хущӏыхьат Аргудан къуажэ еджапӏэми, Налшык дэт къэрал тхыдэ музейм и щӏэныгъэ лэжьакӏуэ нэхъыщӏэуи, ӏуащхьэмахуэ тхылъ тедзапӏэм и корректоруи. А псор къыщыхъуар телевидением ӏухьэн ипэкӏэт. Илъэс щэщӏым щӏигъу и гъащӏэр Сэлисэт зыдрихьэкӏа телеканалым и деж къыдэлэжьахэм ягъуэта хэщӏыныгъэм теухуауэ мыращ жаӏэр. Абы и лэжьыгъэхэм щымыгъуазэ щӏагъуэ искъым. Телевидением и архивым Сэлисэт и ӏэдакъэщӏэкӏыу къыхэнами щӏэи гъуни иӏэкъым. Ахэр дэ сытым дежи сэбэп къытхуэхъуну фӏыгъуэщ. Адыгэ литературэм и къудамэм щылэжьащ Салисэт. Литературэм хэлэжьыхьа цӏыху щэджащэхэм телеочерк трищӏыхьу. Тхакӏуэ, усакӏуэ куэдым я творчествэм, я гъащӏэ гъуэгуанэм дриплъэжыну ӏэмал къыдиту. Апхуэдэуи телевидением и жанр зэмылӏэужьыгъуэ куэдыр къигъэсэбэпу лъэныкъуэ зыбжанэм щылэжьащ. Сыхуейт сызэхэзыххэм ягу къэзгъэкӏыжыну езы журналист ӏэзэм фӏы дыдэу илъагъуу, и гуи и пси зыхилъхьэу иригъэкӏуэкӏыу щыта сабий нэтынхэр. Илъэс щэщӏкӏэ бгъэзэжмэ, телевидением щыӏухьар минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ етӏуанэ илъэсрати, сабий нэтынхэм я редактору ящтат, акъыл жан, гупсыси псалъэ нэтынхэр езым къигупсысыжауэ. Езыр ди щхьэкӏэ дызэрыцӏыкӏу лъандэрэ адыгэ телевидением деплъ зэпыту дыкъокӏуэкӏри, Лэжьыгъэу игъэзэщӏар тлъагъуу зэпыту дыкъэхъуащ. Ар а лэжьыгъэм зэрыбгъэдыхьэ щӏыкӏэр, тобэ, тхылъымпӏэр ӏуащхьэу зэтелъу, блигъэкӏыну ауи игу темыхуэу, нэхъ кууэ къызэрыщӏигъэлъэн иужь итрэ, мо илъэгъуа къомыр Икӏи зэригъэзэхуэжри, икӏи ди пащхьэ къызэрилъхьэжа и ӏуэху теухуауэ и гугъу пщӏым псыхэкӏуади хъуакъым, къалъэгъуащ, къалъытащ. Пщэдей узыншэ гъуэгу нэтын серие псоуэ къызэрыкӏауэ щытам и фӏыгъэкӏэ Адыгейм и щӏыхь зиӏэ журналист цӏэр къратауэ щыта Салисэт. Хьэгъундыкъуэ Салисэт мызэ-мытӏэу къэкӏуат Черкесски, ди республикэм щыпсэу адыгэ ӏэщӏагъэлӏ цӏэрыӏуэхэм, сурэтыщӏ, усакӏуэхэм ятеухуауэ нэтынхэр трихыну. Псом хуэмыдэу Салисэт и цӏэр дэнэкӏи зэлъащӏысат, Иорданым, Тыркум щытраха ӏыхьэ куэду зэхэт проектышхуэм и хьэтыркӏэ. А серие куэд хъу фильмым еплъат ди хэгъуэгум исхэри. И цӏэ ипӏуэну ирокъу и художественнэ фильм кӏэщӏхэри. Нобэ зи дунейр зыхъуэжа лъэпкъ ӏуэху гъэлъэпӏэным и гуащӏэр хуэзунэтӏа Хьэгъундокъуэ Салисэт и фэеплъыр игъащӏэкӏи адыгэм я гум илъынущ. Хабзэфӏ зэрыхъуауэ илъэс къэси къэрал лъэпкъ библиотекэшхуэм ирегъэкӏуэкӏ цӏыхубэхэм я литературэхэмрэ гъуазджэхэмрэ я къэухьым къриубыдэу лъэпкъ литературэхэм ехьэлӏа тхьэмахуэхэр. Гъатхэпэм и тӏощӏым къызэӏуахащ адыгэ литературэм хухэхар. Мыгъэрей литературэ махуэщӏхэр траухуащ егъэджакӏуэхэмрэ гъэсакӏуэхэмрэ я илъэсым, фӏэщыгъэцӏэуи лъэпкъ куэду зэхэс Хэкум и теплъэ гуакӏуэр жэуэ фӏащащ. Хэкум хууиӏэн хуей лъагъуныгъэр къэзыгъэлъагъуэуи псалъэ ешажьэуи убж хъунущ Налмэсыр къофэ уэрэд цӏэрыӏуэри. Адыгэ литературэм и махуэхэр къызэӏузыха библиотекэм и тхьэмадэ къуэдзэ Мамты Майе жиӏаращ мыпхуэдэ зэӏущӏэхэр адыгэбзэкӏэ тха адыгэ тхыдэм, адыгэ хэкур джыным теухуа тхылъхэм, адыгэ сурэтыщӏхэм я ӏэрыкӏхэм цӏыхухэр, псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэр дегъэхьэхыным хуабжьу зэрыщхьэпэнур. А гупсысэ дыдэм пищащ щэнхабзэмкӏэ республикэ министрми. Такие мероприятия нужны, конечно, прежде всего для детей, для молодежи. Нобэ мыбдеж нэхъыбэу зэхэфхынущ балигъхэм ягъэхьэзыра докладхэр, ауэ ахэр нэхъыбэу зыхуэгъэзар фэращ, ныбжьыщӏэхэр. Сыныволъэӏу шыӏэныгъэ зыхэвгъэлъу, гупсэхуу ахэм федаӏуэу и купщӏэр къыхэфхыну. Тиктокхэм фарыскӏэ фи лъэпкъым и фӏи и блэкӏаи зыри къэфцӏыхуфынукъым. Мыпхуэдэ зэӏущӏэхэм щыжаӏэр зэхэвмыщӏэмэ, ди тхыдэщхэм щӏэлъхэм нэӏуасэ зыхуэвмыщӏмэ, тхылъхэм фемыджэмэ. Министрым къызыхуриджам тетмэ, щӏалэгъуалэр есэнущ студент хъумэ лекцэхэм щыжаӏэм и мыхьэнэ нэхъыщхьэр къыхахыфу, адэкӏэ литературэр траджыхьыжмэ, мис итӏанэщ лъабжьэрэ пкъырэ зыщӏэт щӏэныгъэ щызыӏэрагъэхьэфынур. Аращ тхылъым мыхьэнэуи иӏэм мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэр щӏытраухуэри. Мы зэӏущӏэныгъэр хуабжьу сигу ирихьа. Сабийхэм действительно патриотизмыр нэхъри нэхъыбэу зэрахэтлъхьэным дызэрыпылъыныр нобэрей мероприятием хуэдэхэм къыдгурагъаӏуэ. Адэкӏэ дэ ди лъэныкъуэкӏэ фыкъыдогъэгугъэ сабийхэм нэхъыбэу дадэлэжьэну. Уэ сыт хуэдэ еджапӏэ укъыздикӏа, цӏыху дапщэ къэпша нобэ? Сэ етхуанэ еджапӏэм сыкъикӏа, сабий тӏощӏ къыздэсша. А тӏощӏым щыщу пэжыр къызжеӏэт дапщэр псалъэрэ адыгэбзэкӏэ къамыгъукӏытэну? А тӏощӏым щыщу нэрыбгитху, нэрыбгитхур тыншу мэпсалъэ адыгэбзэкӏэ. Адыгэм и гъащӏэм и деж адыгэ литературэм, адыгэбзэм мыхьэнэуэ яӏэм теухуауэ къэпсэлъащ Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий. Адыгэбзэр хуабжьу дахэ. Сэ си щхьэкӏэ къапщтэмэ, нэхъыбэ къыщысцӏыхукӏэ нэхъри ди бзэр зэрыбейр, зэрыдахэр къызгуроӏуэ, солъагъу. Зыгъаси хасэм хыхьэ жаӏэ. Фи бзэ зэвгъэцӏыхуи, фи адыгэбзэ щыфцӏыхукӏэ, адрей предметхэри, адрей бзэхэри нэхъ тынш зэбгъэцӏыхуну. Къэпсалъэхэм жаӏар зэпэджэжу щытащ, лӏыхъужьыгъэм щӏалэгъуалэр хэкупсэу къэгъэтэджыным хуэгъэзауэ къэпсэлъащ адыгэ газетым и редактор нэхъыщхьэ Абидокъуэ Люсанэ. Абы и гугъу ищӏащ Хэку зауэ иным хэта ди лъэпкъэгъухэм, Афганистаным и деж зи къэрал пщэрылъыр езыхьэкӏа адыгэ щӏалэ лӏыхъужьхэм ятеухуа и тхылъым. Нартхэм я лӏыхъужьыгъэм теухуат бзэ щӏэныгъэлӏ Къанкъуэщ Арсен и къэпсэлъэныгъэри. Апхуэдэ къабзэу и гугъу ищӏащ иджырей щӏалэгъуалэм я анэдэлъхубзэ ищӏэн папщӏэ литературэ гъэщӏэгъуэн зэхуэмыдэхэм дегъэхьэхын зэрыхуейми. Махуэ угъурлы Алыхьым дэтхэнэм псоми тхуищӏ. Си докладыр зытеухуар нэхъ гъэкӏэщӏауэ тхыдэм лӏыгъэр къызэрыхэщыр, цӏыхугъэр къызэрыхэщыр. Жыпӏэнумэ, иджырей зэманымкӏэ гугъу ди яужькӏэ пызыщӏэжын диӏэ жыӏэу, сыту жыпӏэмэ, ищхьэ еджапӏэхэм адыгэбзэм теухуауэ, бзэм теухуауэ еджапӏэ зыпарикӏ щӏыхьэжкъым. Щӏэныгъэ институтым и дей доплъри, адыгэ щӏэныгъэ тхыдэм елъытауэ, ӏуэрыӏуатэм елъытауэ зырызыххэ диӏэхэр. Къэкӏуэным зыфӏ гуэрэ хъууэ зызэпримыгъэзэжмэ, дызыщыгугъын щӏэблэ цӏыкӏумкӏэ диӏэхэкъым. И пэм къыщыщӏэдзауэ и кӏэм нэсыху урысыбзэкӏэ екӏуэкӏа мы ӏуэхугъуэм и пщӏэри и мыхьэнэри куэдкӏэ нэхъ лъагэ хъуну убж хъунут адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏауэ щытамэ. Ухэту ди гъащӏэм хьэуа къабзэу, ди дунейр нэхуу зэлъыӏух. Ӏурылъар хущхъуэу, адыгэбзэу, бзэм егъэджакӏуэхэм къыхэпх. Ахэр щыбгъэлажьэт адыгагъэм, тыншу къызэрытщтэу кӏэлъыплът, жьабзэ хъуауэ пӏурылъа къабзагъэм дэ щӏэныгъэ минкӏэ дыхущӏэплът. Адыгэ литературэмрэ адыгэбзэмрэ ехьэлӏауэ ди бзэмкӏэ ӏуар мис мы мащӏэ дыдэращ. Ари зи фӏыщӏэр адыгэ театрым и лэжьакӏуэхэм я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэмрэ къалэ еджакӏуэ цӏыкӏухэмрэ зэрагъэщӏа усэ тӏэкӏухэмрэщ. Зэӏущӏэм и кӏэм Кӏыщокъуэ Алимрэ Шэрий Иринэрэ ятхауэ Лахъу Каринэ жиӏа Си адыгэ хэку уэрэд цӏэрыӏуэр гуӏэфӏ тещӏыхьыжт урысыбзэ защӏэу екӏуэкӏа адыгэ литературэ дерсым и деж. Къардэн Заремэ, Босланов Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я ӏэщӏагъэ махуэщӏым и пэ къихуэу Хьэбэз районым и щэнхабзэ гъащӏэм и деж къэхъукъащӏэ ин хъуауэ убж хъунущ хэгъуэгум ис егъэджакӏуэхэр зыхэт уэрэджыӏэ гупхэм я зэпеуэныгъэу тхьэмахуэ кӏуам екӏуэкӏар. Уэрэд гъэзэщӏэным ӏуэхур хуэкӏуэн ипэкӏэ пшыхьыр езыгъэкӏуэкӏ Мамхэгъ Зуридэ утыку къришащ пхъэидзэм папщӏэ еджапӏэ пщыкӏузым къикӏа гупхэм унафэ хуэзыщӏ уэрэджыӏэ пшынауэ гъэзэщӏакӏуэхэр. Ахэм къыхахащ утыку къыщихьэну бжыгъэхэр. Еджапӏитӏ къыздикӏа Али-Бэрдыкъуэ къуажэм и тхьэмадэ Иуан Руслан и псалъэр пэублэ хуэхъуащ зэпеуэныгъэм. Гуфӏэгъуэкӏэ, узыншагъэкӏэ мис мыпхуэдэ куэдрэ дызэхуигъэс псоми. Нобэ жюрим сэ сахэткъым, судить схуэщӏынукъым, ауэ мазэ хъуауэ ди школитӏым зэрагъэхьэзырымкӏэ сэ сызэрыгупсысэр япэ увыпӏэр зэхуагуэшыну къыщӏэкӏын ди школитӏым. Фи насып Алыхьым къригъэхь. Хьэбэз районым и щэнхабзэ лэжьакӏуэхэм къызэрагъэпэщ проект нэхъ инхэм цӏыху куэд къезышалӏэ куэдым яфӏэгъэщӏэгъуэн, дихьэхыу зэплъ ӏуэхугъуэщ уэрэджыӏэ гупхэм ягъэзащӏэхэр здыщӏаплъыкӏ зэпеуэр. Мыпхуэдэ зэпеуэхэр хуабжьу зэщӏекъуэ цӏыхур. Учительхэрикӏ мо я гур етауэ, зэщӏэкъуауэ дахэ цӏыкӏуу псоми загъэхьэзыращи, Тхьэ ягъэпсэу. Сэ хорыр къыщрахьэжьэжкӏэ сфӏэфӏыбзу содэӏу икӏи соплъ. Хор тӏэкӏур сэ фӏыуэ солъагъури. Ар си лъым хэлъщи, ар къыщрахьэжьэжкӏэ абы сыщогуфӏыкӏ. Псоми хьэлэмэт цӏыкӏуу загъэхьэзыращ, хуабжьу гъэтӏысауэ, тыншыбзэу загъэхьэзырахэщ. Тхьэ ягъэпсэухэ. Уэрэду тӏурытӏ ягъэзэщӏэну къапэщылът зэпеуэм хэтхэми, япэрей ӏыхьэм и деж ягъэзэщӏэн хуейр адыгэ уэрэд защӏэт, гуп пщыкӏузми къыхахар зым нэхърэ зыр нэхъ дахэжу уэрэд цӏэрыӏуэ защӏэт. Етӏуанэм и деж къэралыбэ, урысей утыкухэм цӏэрыӏуэ щыхъуа адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏа уэрэдхэр. Унагъуэ къэсыхукӏэ гуращэ иӏэжщ, иӏэжщ цӏыху къэсыху гурыфӏыгъуэ. Ди унэ щыпсэуми щӏыщхъуантӏэ дунейм имыӏэ абы нэхъ нэхъ фӏыгъуэ. Ди щӏы-анэм дэ фӏыщэу етлъагъум, цӏыху хъуар зэхуэтщӏат абы пщӏэ. Уафэ щхъуантӏэм и лъащӏэм щыпсэухэм яӏэжынтэкъым зэи жагъуэ. Сэ музыкэ изогъаӏэ, Псэукӏэ Дахэ курыт еджапӏэм. Сабийхэм къинэмыщӏауи егъэджакӏуэхэри дезгъэхьэхащ а уэрэдым. Нобэрей конкурсым, зэпеуэм дытекӏуэнкӏэ сыщогугъыр. Уэрэд дахэ дыдэ жыфӏар къыхэзыхар уэрагъэнэрэ? Ди коллективым дэгъусэу къыхэтхащ, а псори дызэгурыӏуэу, ди гум хэпщӏа, зэ дедэӏури, ди гум хэпщӏэри, ауэрэ ар хэтха. Россия, Россия, это добрый, хорошая сила. Зэпеуэм хэтахэр бзылъхугъэ защӏэу щытамэ, щӏалэ зи гъусар Алибэрдыкъуэ дэт етӏуанэ курыт еджапӏэ закъуэрат. Абы къагъэщӏа образхэм гъэщӏэгъуэн ящӏат я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэри. Сабийхэри дехьэхыу къыддыщысурэ ӏэгукӏэ дагъэгушхуэурэ дэри езыхэри иригушхуэжурэ репетицэхэри тщӏащ. Адэкӏэ урокхэми дерсхэми нэгъуэщӏми хьэлэмэту зэрани сыти яхуэмыхъуу фӏы дыдэу зыдгъэхьэзыращ. Зэгуэрым уи деж, зэгуэрым хьэщӏапӏэ уи деж ныкъуэкӏуэнщ. Конкурс фӏэщыгъэцӏэ щиӏэкӏэ жюри иӏащ, мыбдежми апхуэдэ уэрэд жыӏэныр зи ӏэщӏагъэ, абы хуеджахэр зыхэта щӏэплъыкӏакӏуэхэм къапэщытащ ӏуэху мытынш, япэрей увыпӏищыр нэхъыфӏ дыдэу къалэн зыгъэзэщӏахэм ятыжыныр. Япэ увыпӏэр ихьащ Хьэбэз курыт еджапӏэм, етӏуанэр Бэвыкъуэ еджапӏэм, ещанэр Алибэрдыкъуэ дэт езанэ курыт еджапӏэм. Къарнэ Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Егъэджакӏуэ уэрэджыӏэхэр зыхэта зэпеуэм теухуа нэтын убгъуа фыщеплъыфынущ къэкӏуэну ди эфирхэм ящыщ зым. Тэквондомкӏэ Урысейм пашагъэ къыщыхьынымкӏэ иджыблагъэ Анапэ щызэхэта ехьэехуэм тепщэ щыхъуащ ди лъэпкъэгъу, ди хэкуэгъу Выкхъэ Амир. Абы дыщэ медалыр къихьащ иригъэкӏуэкӏа бэнэгъуэ къэс къагъэува зэманым нэмыс щӏыкӏэ икӏэщӏыпӏэкӏэ щытекӏуэурэ. Апхуэдэу Амир пэщӏэтащ Ростов, Самарэ, Мэзкуу, Дагъыстаным щыщ спортсменхэм. Псори зэхэту зэныкъуэкъуныгъэм хэтащ хэгъуэгу тхущӏрэ им къикӏыу цӏыху щихым нэс. Выкхъэ Амир 1191 гъэм Европэми Урысейми пашэ щыхъуауэ щытащ. Ар зыгъасэр Ахьмэдхэ Рашидщ. Ди къэхъуащӏэхэр и кӏэм нэсащ. Ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр ищхъэрэмкӏэ мащӏэу къыпхихунущ. Махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусибл иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым градусибл иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэбли махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, жэщым иӏыгъынущ им нэс. Черкесск и деж нобэ махуэм градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр им тетынущ.